Nā purehau te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I mua i te faʻatura-ʻore-raʻa o te feiā ori haere nā roto i te mau faʻaʻapu painapo e vai ra i Opunohu, Moʻorea, ʻua faʻaoti te faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaʻapu e ʻōpani i te mau fauraʻo i taua mau vāhi ra. Faʻahepohia te taʻata e haere nā ʻāvae noa, tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Tē piri mai ra te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa i Hitiaʻa, ʻua fānaʻo te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi Momoʻa, tei rohi maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa i te pūtē tauturu. Rātou tē faʻaineine ra i te tomo i roto i te piha ono. Te haʻapiʻiraʻa, tumu parau teie o tā tātou e tuatāpapa mai, e tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi te faʻatere hau Samantha Bonetirao Samin. I Mataiea, piri te 2500 feiā mātaʻitaʻi o tei tāpapa i te tataʻuraʻa faʻataʻi ʻupa i roto i te mau pereʻoʻo, ʻoia hoʻi te Carbas. E 60 mau pereʻoʻo faʻataʻi ʻupa o tei ʻāmui atu. I Moʻorea, i Opunohu iho ā ra, ʻua faʻaoti te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaʻapu nō Opunohu e ʻōpani i te mau tere ori haereraʻa mā te faʻaʻohipa i te mau fauraʻo, nā roto ia i te mau faʻaʻapu painapo e te reira mai inanahi ra. Faʻaotiraʻa teie i ravehia e te tiʻa faʻatere nō te pārururaʻa i taua vāhi ra, mā te tītau atoʻa ra te feiā mātaʻitaʻi e haere nā ʻāvae noa, haʻapāpūraʻa a Rarahau Mahaʻa Chiang, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Vaitiare Pereira. Nā teie noa mau fifi e faʻaʻite ʻaita faʻahou te mau pereʻoʻo i fāriʻihia ʻia haere faʻahou i roto i te mau faʻaʻapu painapo, 14 tā fenua teie o te hinaʻaro ʻia pāruruhia, te fā, te haereraʻa nā ʻāvae, rāveʻa atoʻa ia teie nō te faʻatura i te nātura i te vāhi raveraʻa ʻohipa a te feiā faʻaʻapu painapo. E fare haʻapiʻiraʻa matara roa mātou i niʻa i te fenua nei, terā rā, ʻua hōroʻa mātou te tahi mau faʻaueraʻa i te mau taiete faʻaori haere i te mau rātere i niʻa i tā rātou fauraʻo o tei ʻore i faʻaturahia. Mea nā ʻō atoʻa ia mātou i faʻaoti ʻia ʻōpani-roa-hia teie vāhi ia rātou. Mā te feruri atoʻa ra te tahi mau ʻōpuaraʻa i te mau piahi nō teie fare haʻapiʻiraʻa, mā te faʻatura i te parau nō te āru taima reva. Carré du fond là-bas. Et c'est sur ce carré que les quads sont passés alors qu'on avait préparé le sol. I au i te feiā faʻaʻapu painapo, ʻua rahi atoʻa te mau ʻohipa tano ʻore i ravehia, ʻua terehia i te vāhi i tanuhia i te mau painapo, vetahi tei pāfaʻi roa i te mau māʻa i teie mahana, ʻua tāhiti roa atu fai mea i mua i te mau ʻohipa tano ʻore i ravehia. ʻUa tupu e parauparau, e mātou atoʻa feiā faʻaʻapu nō tō te faʻa nō Opunohu, e tē tō rātou faʻatura tā mātou faʻaʻapu tō te faʻa Opunohu. E tano tō paʻi e parauparau e terā mau parau, nā e parau nā, e raʻatira ʻohipa, nō te faʻautaraʻa touriste. Manaʻo nei ʻo Fopa haʻatupu e parauparau nī te reira māʻa, e mātou, e rātou, nehenehe e parauparau. I tō rātou pae, tē faʻahiti nei te mau fatu taiete faʻautaraʻa rātere, e ʻere noa i te fifi haereraʻa nā roto i teie mau faʻaʻapu, tē tītau ra rātou i te hōʻē fārereiraʻa pāpū, ʻia ʻāmui atu rātou e te tiʻa faʻatere o te fare haʻapiʻiraʻa, tae noa atu i te hau fenua e te hau metua, nō te ʻimi atu i te tahi rāveʻa ʻia matara ai teie fifi. Hōʻē hepetoma teie e toe nei, hou te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi nō Pōrīnetia. Inanahi nei, i Hitiaʻa, 15 mau tamariʻi o tei fānaʻo i te pūtē tauturu nō roto mai ia i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. I rotopū ia rātou ʻo Hanitea Taʻero, tei ʻāpeʻehia e tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Sam Teinaʻore i roto i teie faʻanahoraʻa. ʻA hiʻo mai. I niʻa i nā hitu tamariʻi o te ʻōpū fētiʻi tinirau, ʻo Hanitea te onoraʻa o te mau tama. Tamahine teie mea itoito mau i te fare haʻapiʻiraʻa, tei iāna ra te mau nota teitei roa aʻe i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Momoʻa. Nō te taime mātāmua roa, ʻua faʻataʻa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Hitiaʻa i te tahi ʻōpereraʻa pūtē tauturu taʻa ʻē, nō te mau piahi o tei rohi maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa. Māpuhiraʻa hō pāpū teie nō te mau ʻutuāfare. Te parau o te tauturu, te haʻamāuruuru, tē ʻohu noa ra hoʻi te mau tāvana i roto i te huiraʻatira i te mau mahana atoʻa, nō te ʻimiraʻa e nō te ʻāfaʻiraʻa mai te tauturu. Te mahana, tē vai ra teie tauturu e manaʻohia ra e haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa. Tē māuruuru ra te manaʻo, tē faʻatae ra te manaʻo māuruuru, haʻamāuruuru ia tāvana mā. C'est un grand saut pour vous vers le collège. 15 atoʻa rā rātou tei fānaʻo i teie tauturu. Mau piahi ʻo tē faʻaineine ra i te tomo nō te taime mātāmua roa i roto i te piha ono nō te tuarua, nō vetahi o rātou ʻo tē faʻaea nei i roto i te mau ʻāfaʻa nō Hitiaʻa, e mea nā raro noa i te tāpapa i te fare haʻapiʻiraʻa. Manaʻonaʻoraʻa rahi atoʻa te reira nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Tē vai ra te mau tamariʻi e ua nei, e tē tae faʻahou te école, e? Nō te aha, tē vai ra terā parau e te vari pauroa, e topa te moral. E rave mātou terā ʻohipa. E rave hōʻē truck, nō te aha truck, e mea ʻōhie roa, haere ra roto te ʻāroa, e? Mai te bus. E tē tīaʻi ra mātou terā parau e terā mea subvention pauroa, nā niʻa iho terā mea parau e truck, e? Nō te rahiraʻa o te mau piahi nō Pōrīnetia, ʻua tārenahia te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa i te mahana piti, 11 nō ʻātete. I te puʻe tau haʻapiʻiraʻa 2025, 2026, 60,212 mau piahi ʻo tei tāpurahia, nūmera ʻo tē riro i te topa i teie matahiti, i au i te mau tohuraʻa. Terā, e nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie nei tumu parau, te parau nō te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini, maoti rā, te faʻatere hou nō te haʻapiʻiraʻa, Samantha Tirau Bonnet, Samin, faʻatere hou, ʻia ora na. ʻIa ora na paʻi tātou i teie pō. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe, te tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou nō teie nei tāpati, faʻatere hou. I au te mau tohuraʻa i te mau matahiti i muri nei, e haere noa te nūmera o te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i te toparaʻa, mea iti roa te mau vahine e fānau nei, mea peʻapeʻa roa. E, mai te matahiti 2020, tē iti noa mai ra te mau piahi i roto i tā tātou mau parau fare haʻapiʻiraʻa. Te auraʻa ra ïa ē, e iti atoʻa ïa te mau taʻata rave ʻohipa i roto i tā tātou mau parau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau ʻorometua atoʻa. I te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻātete te tepa, e taiʻo faʻahou tātou te mau piahi e vai ra i roto i terā piha haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe paʻi tātou e faʻatītīʻaifaro. E tiʻa ia tātou e ʻite ē, mai te peu tē vai faʻahou ra te tahi mau parahiraʻa mea iti roa. Nā tātou e ʻite, nāʻu ïa e ʻite, e ʻiritia ānei tātou te tahi fare haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe te mau ʻorometua e rave maitaʻi i tā rātou ʻohipa, ʻaore rā, e tāpeʻa noa vau teie mau piha haʻapiʻiraʻa, mea te mau parahiraʻa e toe ra, nō te mono i te mau ʻorometua. Mai te peu e tāpeʻa vau nō te mono ʻorometua, ʻaita ia mātou e nehenehe e ʻiriti faʻahou i te tahi fare haʻapiʻiraʻa. E i te ʻāvaʻe nō Novema, nāʻu paʻi ïa te tuhaʻa e amo i Farāni, i Paris, nō te faʻaʻite ia rātou ē, e tiʻa ia mātou e tāpeʻa mai tā tātou mau ʻorometua. E vai ra te mau ʻoire, mau, nāhea parau nei, tuhaʻa haʻapiʻiraʻa, i reira, tē vai ra, mea iti roa te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa? Tē vai ra, i Māhina ānei, i teie nei rā, ʻaita mātou, ʻaita vau i nehenehe e parau i teie mahana ē, e ʻiriti ānei vau, tāpiri ānei i te piha haʻapiʻiraʻa, nō te mea e fare haʻapiʻiraʻa Tamahou te tiaʻi ra, e tiʻa ia tātou i te ʻāvaʻe ʻātete te tepa. E ʻua tae atoʻa teie nei mau fifi i roto i te mau taʻamotu, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te mau taʻamotu? E tae atoʻa teie mau fifi i roto i te mau taʻamotu i teie nei rā, e tiʻa ia tātou e ʻite ē, i roto i te mau taʻamotu mai Tuamotu mā, ʻaore rā i te fenua Matuita, tē vai ra hōʻē fare haʻapiʻiraʻa, hōʻē ʻorometua, e i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa, hōʻē anaʻe piha haʻapiʻiraʻa, e i roto, tē vai ra te mau tamariʻi Tamahou, e tae atu i te piha hitu. E ʻua mau maitaʻi ia rātou i te huru o te haʻapiʻiraʻa nō teie mau parau tamariʻi. Te auraʻa ra ïa ē, ʻua ʻite mātou e mea nāhea e rave teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻia nāhea parau nei, mai te peu ē, ʻua rahi te mau piha haʻapiʻiraʻa i roto anaʻe i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa. Teie nei faʻatere hou, te tahi ʻōpuaraʻa ʻāpī o tē ravehia i te faʻatereraʻa hau fenua, ʻia riro te mereti māʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e mea tāmoni ʻore nō te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, i teie rā haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, te ʻōpuaraʻa e faʻaʻohipa-roa-hia ai. ʻUa tae mai te mau nūmera o te mau ʻutuāfare, mau metua, tei tāpaʻo ia rātou? E haʻapāpūhia teie nūmera i te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, e i roto i, nō teie tuhaʻa ʻohipa, ʻua haʻapūrorohia teie tauturu i te mau ʻutuāfare i roto i te mau piha haʻapiʻiraʻa nō te tuarua, e tē tauʻaparau nei mātou nō te tauturu atu i te mau fare ʻoire, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa o te tuatahi e te CJA. ʻEiaha roa atu tātou e tuʻu te CJA i Tahiti. Te tahi atu mau parau e faʻatere hau, i mua paʻi i teie nei heiva tūʻaro nui nō Pātitifa e fātata mai ra i te tupu i ō tātou nei, e ʻere ānei te mau piahi, te mau vāhi faʻaʻetaʻetaraʻa tino? ʻUa faʻanahohia te mau tāpura ʻohipa o te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻA tahi, e tāpeʻa tātou te mau, nāhea parau, te mau vāhi o te tūʻaro, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, e fāriʻi mai rātou te mau tamariʻi, e tē vai ra tā rātou baccalauréat ānei, évaluation ānei, terā ia, nā mua roa. ʻUa rave atoʻa mātou i te ʻohipa nā muri i te mau fare ʻoire, ʻaore rā nā muri i te mau pū o te mau faʻaroʻo, nō te mea e tauturu atoʻa rātou i te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻua tāpeʻa atoʻa mātou te tahi faufaʻa moni, nō te turu atu i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe paʻi rātou e ʻaufau te mau faʻaroʻo, nō te ʻāpeʻeraʻa i teie mau parau tamariʻi i roto i teie vāhi tūʻaro ʻāpī. ʻUa ʻimihia te mau rāpae ʻeiaha e rātou ʻia haʻafifihia. E, ʻoia nei. Māuruuru maitaʻi e faʻatere hau nō teie nei mau haʻapāpūraʻa mātāmua, nō niʻa i te parau nō te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa. Faʻaea noa mai ʻoe ia mātou ra, nō te mea e faʻahiti tātou i te parau nō te tāʻere māʻohi, nā, e te amo atoʻa ra ʻoe i teie nei tiʻaraʻa, i piri i te 50 matahiti i te haʻamauraʻahia te mini heiva i roto i te hōʻē hōtēra nō Faʻaʻā, rāveʻa te reira nō te mau pupu tei tātaʻu atu i roto i te heiva i Tahiti, i te faʻaʻohipa faʻahou i tā rātou mau ʻahu ʻori, e nō te fānaʻo atoʻa i te tahi tino moni, teie mai te mau haʻapāpūraʻa, nō roto mai ia Sam Teinaʻore. 600 taʻata i tāpurahia nō te ʻāruʻi hopeʻa nō te faʻanahoraʻa mini heiva 2026, mai te ʻitehia i te tataʻuraʻa heiva i Toʻatā, ʻua faʻataupupū te ua i te tereraʻa ʻohipa i te mau ʻāruʻi i maʻiri, ʻaita i faʻataimehia te mau ʻāruʻi i faʻataʻahia, ʻua faʻanuʻunuahia i roto i te hōtēra. Quand on accueille autant de personnes, on est obligé d'anticiper. Et donc... Mai te peu e fāriʻihia teie rahiraʻa taʻata, tītauhia e feruri ātea i te mau rāveʻa ʻia topa ana te ua. E tāniuniu pinepine mātou i te pū mitoraʻa reva, nō te feruri maitaʻi e aha te faʻaotiraʻa e tano ʻia rave. Mai te peu e tauihia te vāhi, e faʻaara mātou i te mau hoani 24 hora hau, ʻia ʻore rātou e riri. Juste, le plus important, c'est de prévenir les clients et que tout le monde soit au courant pour pas qu'il y ait de déception. I roto i nā matahiti e rāterehia e tātou, e riro teie faʻanahoraʻa i roto i teie hōtēra, ei rāveʻa nō te mau pupu ʻori, nō te fānaʻo i te tahi tuhaʻa moni tauturu, nō te ʻaufau i te feiā ʻori, hīmene rohi paʻi e faʻaineine ʻahu, ʻia faʻahoʻihia te faufaʻa, te itoito e te taime tā rātou i tuʻu i roto i te parau nō te heiva, i te reo o te mau raʻatira pupu, eʻita roa atu te reira e ʻaifaitohia. E parau mau hoʻi te reira, pauroa te mau raʻatira pupu, e pauroa te mau pupu mai tau mai, e tau mai. Te tino moni e hōroʻahia ra i te mau pupu nō te tautururaʻa ia rātou i roto i te mau ʻahu, te reira mau mea pauroa. ʻAita hoʻi e ʻānāvai, parau mau hoʻi. Te rahiraʻa o te poʻeraʻa pupu, e ʻōpua ra mātou te mau tāmāʻaraʻa, te tahi mau mea, te mau hoʻohoʻoraʻa māʻa, nō te faʻaotiraʻa, nō te tautururaʻa ia mātou i te ʻaufauraʻa, i te haʻamāuʻaraʻa, nō te heiva, nō te parau mau hoʻi. E aha rā te rāveʻa? ʻAita vau e nehenehe e parau i tō tātou fenua ē, ʻa hōroʻa mai te hōʻē tino moni rahi aʻe, nō te mea, ʻia hiʻo maitaʻi tātou, ʻaita vau e haʻavare ra. Mea rahi te fifi e tupu ra i roto i tō tātou fenua, e hiʻo ai te mau rahiraʻa taʻata i tō tātou nūnaʻa, e ʻōvere noa ra i roto i te ʻoire o Papeʻete. Nō reira vau e parau ai ē, auē hoʻi ē, e parau tōʻu, e hiroʻa tōʻu, e nūnaʻa vau, e fenua tōʻu. Eʻita te pupu o Tahiti e faʻaea noa i reira nō te faʻaʻiteraʻa i te tumu parau i faʻaineinehia nō te heiva nō teie matahiti, ʻāreʻa rā nō teie hōtēra, tē ʻōpua nei e tītau faʻahou i te mau pupu i upoʻotiʻa i te tataʻuraʻa heiva i Tahiti, tāpurahia te reira nō te 15 nō ʻātete. Faʻatere hau, nā niʻa paʻi i tō ʻoe tiʻaraʻa faʻatere hau nō te tāʻere māʻohi, tē ʻāpō mai nei ʻoe i te tūʻoruraʻa nō roto mai ia ia Marguerite Lai? E te taʻa maitaʻi ra, nā mua roa e tiʻa ia mātou e haʻapoupou maitaʻi te mau pupu ʻori, te mau pupu hīmene, te mau raʻatira, e pauroa i te mau taʻata, mai te mau taʻata o te fare tauhitini o te rohi nei, pauroa i te mahana ʻia nehenehe tā tātou mau taʻata e faʻaʻite ʻo vai ra mātou, ʻo vai ra tātou, e nō te faʻahanahana i tā tātou tāʻere māʻohi. ʻUa ʻite tātou i te mau fifi tā tātou i fārerei nei i te ʻāvaʻe Tiurai. ʻua ʻite mātou i te ua, e ʻere mea ʻōhie nō te mea e tiʻa ia te mau pupu e nira faʻahou, hāmani faʻahou tā tātou ʻahu, ʻua ʻōpua te hau fenua e tāpoʻi ia Toʻatā, ʻaita mātou i tuʻu teie ʻōpuaraʻa i te hopeʻa. I teie nei rā, ʻua ʻimi paʻi rā mātou i te rāveʻa ʻia nehenehe mātou i te tātaʻi te mau materia, ʻeiaha paʻi te taʻata e pēpē nā mua. I teie nei rā, nāhea parau nei, e feruri faʻahou ā tātou ʻia nehenehe Toʻatā i tāpoʻihia mai, e haʻamata teie ʻōpuaraʻa nō te tāpura faufaʻa moni i te matahiti 2027. Mā hitu, ā, e ʻāpeʻe hoʻi ʻoutou i teie nei mau pupu. Tē vai ra te mau fārereiraʻa ia rātou, ʻo tei tārenahia? E tiʻa ia mātou e fārerei ia te mau pupu ʻori e te mau pupu hīmene, nō te mea ʻaita te heiva, ʻaita anaʻe rātou. Tē vai ra teie fārereiraʻa e tupu i te ʻāvaʻe Tiurai, e i roto i te ārea, e haere mātou e fārerei te mau taʻata, nō te ʻimi i te tāpoʻiraʻa e tā rātou e hiaʻai nei, e ʻere noa tā mātou hiaʻai, tā tātou rā e hiaʻai nei, e manaʻo nei, nō tō tātou hiroʻa. E te tahi uiraʻa hopeʻa roa, e faʻatere hau, ʻua manuia ʻoe i niʻa i teie nei tōroʻa hiʻopoʻa haʻapiʻiraʻa tuatahi, e nō te haʻapāpū roa raʻa ia ʻoe i niʻa i te tiʻaraʻa, tītauhia ʻoe i te haʻamata i te mahana mātāmua nō Tetepa, te auraʻa, e vaiiho ʻoe i tō ʻoe tiʻaraʻa faʻatere hau, e aha te faʻaotiraʻa i ravehia? Māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa. ʻAita vau e hinaʻaro e faʻaruʻe tāʻu ʻohipa faʻatere hau. ʻUa ani vau ia Paris e nehenehe ānei vau e faʻaea ʻia oti anaʻe tāʻu parahiraʻa faʻatere hau, e tomo atu ai i roto i teie tuhaʻa ʻohipa inspecteur de l'éducation nationale, tāʻu ia e tiʻa ai ra, teie nei rā, tē tiʻaturi nei e manuia tāʻu aniraʻa. Nō te mea ʻua ʻite rātou ē, ʻua hinaʻaro hoʻi vau e tauturu tā tātou mau parau tamariʻi, e ʻia nehenehe atoʻa e tūraʻi tā tātou hiroʻa tumu. Tā mātou atoʻa e tiʻaturi nei i teie pō. Māuruuru maitaʻi faʻatere hau i tō ʻoe pāhonoraʻa mai i tā mātou nei mau uiraʻa nō teie pō. Māuruuru roa, faʻaitoito. Māuruuru. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau i Mataiea, i raro aʻe i te fare ʻie nō Te Horo, piri i te 2500 feiā mātaʻitaʻi o tei tāpapa i te tataʻuraʻa faʻataʻi ʻupa i roto i te mau pereʻoʻo, ʻoia hoʻi, parauhia te car bus. 60 mau pereʻoʻo faʻataʻi ʻupa i ʻāmui atu, tei pāpū, ʻoaʻoa iti rahi tō te feiā e au rahi nei i teie huru faʻanahoraʻa. Tātararaʻa a Rarahu Mahaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa, Sam Teinaʻori. Nā hōʻē rahi taʻata tei tāpapa atu i teie faʻanahoraʻa i Vaioriri, faʻatanotano, haʻapūai, e māʻiti i te pehe tano ʻia au atoʻa i te tariʻa ʻia faʻaroʻohia, e inaha, fifi rahi teie tei faʻaruruhia i te feiā faʻataʻi ʻupaʻupa, tei ʻore e ʻite nei te mau vāhi e vaiihohia rātou e faʻataʻi teie mau ʻupaʻupa, ʻo tā Antonio ia i tūtava noa ai nō rātou. Teie faʻanahoraʻa tā mātou i haʻamau, nō te ʻimi i te rāveʻa, ʻia nehenehe i te hōʻē taime, ʻia nehenehe te mau taʻata o te au e faʻataʻi i te ʻupaʻupa i roto i te pereʻoʻo, e ruru i roto i hōʻē tataʻuraʻa, nō te faʻaʻohipa tā rātou ʻaravihi. Faʻaʻohipa i tā rātou ʻaravihi, inaha, e ʻere noa rā i te parau nō te faʻaʻite nā vai te pereʻoʻo e faʻataʻi pūai ānei i tāna ʻupaʻupa, e hiʻopoʻa atoʻahia te mau mātini faʻaʻohipahia, te ʻaifaito maitaʻiraʻa i te mau nota o te hīmene, e te taʻiraʻa o te base faʻaʻohipahia, ʻia tano maitaʻi te toʻoraʻa ʻupaʻupa. Tē piʻi atoʻa ra ʻo Antonio i te mau tāvana i te hau fenua ʻia ʻimihia i te hōʻē rāveʻa i te hōʻē vāhi nō rātou, mā te ʻore atoʻa ia e haʻafifi i te mau nohoraʻa a te taʻata. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i te pae o te tūʻaro, ʻua tupu i teie hopeʻa hepetoma nei te tataʻuraʻa o Pōrīnetia nō te haʻapunapunaraʻa tino i Paea. 30 mau māʻona nō Tahiti e nō Huahine ʻo tei ʻāmui mai, e ono tuhaʻa ʻo tei faʻataʻahia, i au te faito teimaha e te matahiti o te feiā tataʻu, e mai te mea rā ē, e ʻua iti roa te mau māʻona nō teie matahiti, ʻaita te mau ʻaito nō teie tūʻaro i haʻamāuruuru noa aʻe, nō te faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi. Terā hoʻi mā, hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Vaimiti Erlo, ananahi e pō, i te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu, e haʻapaʻo mai i tā tātou nei veʻa, e taʻa ʻē roa tātou nā roto ia i te parau nō te Nuʻuroa Fest, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na.